Арылыйар сүүрүктээх Алдан эбэ уйгулаах уутугар утахтанан улааппыт Аркадий Назаров олох ыарахан түгэнин кэнниттэн дьулуур, тулуур тыыннанан, төрөппүттэрин тапталларынан күүстээх санаанан кынаттанан, бу орто туруу бараан дойдуга иккистээн эрэллээх хардыыны оҥорбута. Хамсаабат баай быраабын киинэ тэрилтэ дириэктэрэ Аркадий Аркадьевич дьон аймах туһугар киэҥ далааһыннаах өйүн-санаатын, олоҕу анаарыытын киһи сөҕө истэр. Мин дэриэбинэ олорбуппуттан мин урут үөрэбин. Ол ити киэҥ сирдэргэ сырыттахха Москваҕа онно барыта туох информация сирэ буоллаҕа. Онно киһи буккуллара наһаа элбэх. Ол иһин биһиги бу Саха сирибитигэр Олорорбут үчүгэй. Олорор сахабыттан киэн туттабын. Атын Калининградка баран олоро барбын диэн өтөтүгэр дылла. Бараммыт кыстаан кэлбит. Ата баар дьиэлэхпит көрбүппүт, конечно. Но атын сиргэ сырыттахпыт дойдум сиргэ Ахтар эбиттин дии. Ханна эрэ үчүгэй, конечно, халааһа но мин төрөөбүт дойдум аты төрөөбүт дойдум. Биһи маннык туох улааттахпыт. Это 30 сылы быһа, 35 сылы быһа олорон баран эмискэ көһөн хааллаххына, тулаан бартын барытыаххына. Ол иһин элбэх баай көспүт дьонно төттөрү кэлэллэр. Өбүгэлэрин диэн өссө бар. Өбүгэлэрин төттөрү кэлэр. Ол иһин өбүгэлэргэ хайатын да билиэххин. Мин бу өбүгэлэрбин билбэппиттэн диэн олорон үөрэтэ сылдьан Потому что өбүгэлэрин дьайыыта күүстээх. Ол иһин Өбүгэлэргин билэр буолаххына эн инники олоххун эмиэ билиэххин сөп буолар. Ото эн бэйэн күстээх бэйбилэрдээхин буолбат да дии? Аты мен бу кэнники ол интириэһиргээммин үөрэтэн бардаам. Ону кырдьык бу бэһис көлүөнэ, алтыс көлүөнэ дуу миэхэ үйүттэр бааллара күстээх баай. Биир өттүттэн. Аҕам өттүттэн. Аҕам өттүттэн. Осанын эр киһи хаҕа өттүттэн кэлэр. Чэбиэс сылаахха өтүлэ дьон оҕолонон бараммын травмаларын аһаппытым. Медицина кыайбат туох эрэ күүһэ баара эбит диэн интэриэһиргээммин миэхэ эһи аҕалбыккыт баҕалаах диэбин Дикуль журнал. Да? Журнал диэбит. Тоҕо эрэ мин эһи диэн өйдүүбүн. Да? Билбэтим оннук тэбэр хаалан Били журналга бу Дикуль били үс позвоночник тоһутан баран туран хаалбыт. Оннук журнал баата. Во-во. Либо кэпсээбиккит то, либо журнал биэрбиккит то, но факт того, что эһиттэн туох эрэ кэлбитин өйдүүбүн. Ээ, Ону ол аата маннык туох эрэ баар эбит диэн интэриэһиргээн барбытым, онно оннук дьону көрдөөбүтүм историялары. Историялар наһаа элбэхтэр этэ, бу киһи өлөр били туох күүстээх ырымына дьон бараннар, либо били рак буолан бараннар үтүөрэллэр. Ол онно интэриэһиргээммин именно били туох диэн баар дии санаа күүһэ диэн. Үөрэтэммин именно психология кинигэтин үөрэтэн барбытым. Бу үөрэхтэр дьонтон хантан эрэ ыллахтара диэн. Ну, холоро былыр-былыргыттан өбүгэлэрбит ити тугу билэр булахтара диэммин, холоро хаамай былыргы источнигы көрдөөммүн, Библия быһалаах диэммин, холоро Библияны ааҕабын үөрэтэн барбытым. Били туха церковка бараммын крестискаммыт. Крестинэн бараммын, ну, церковка сылдьабын. Сүрэхтэммитин не курдук, Молитва ааҕан этим. Онтон туохха сылдьаммын православнайга сылдьаммын наһаа категорично хайыылар этэ. Онтукайын сөбүлээбэтэҕим. Бу биһи эппиппит эрэ маннык, кинилэр холобура ну наһаа били фанатично тохтуулларын мин хайдара тэйиппитэ. Дьоммун биир мусульман уолу кытта билсибитим, миэхэ үлэлигэбитэ. Ону били Кораны наһаа кэпсиир этэ. Ханна мин интересно стало, мусульманство самый эдэр туохула билиигэ. Ону интэриэһиргээммин аны Кораны үөрэппин, бараммын мечетке игин туохтарын кытта кэпсэттэр этим, имамнарын кытта. Мусульман буолбатаҕым. Онно үөрэтэ сылдьаммын, оказывается, мусульманнар наһаа куһаҕана оҕусаннар бу киһи Итэҕэллэрэ диэн. дьиҥнээх аһаа мусульмаммын дэнэр киһи буоллаҕына, хаамай үчүгэй ну, ыраас киһи эбит диэн толкуйдаатым. Просто биһиэхэ бile обычно мусульманствоны киинэнэн иһин көрдөххө барыта террористар хайдара мин ол тугум сүтэн хааллаҕа дии бу Ол өйдөбүлүн диэн. Мусульман диэтэҕинэ Если истинная мусульмане была бы киһи сөптөөх Ол сылдьаммын сардаайы туохтан медцентрга таһыгар олорор этим кимииҥҥэ. Ана сарда хэттэ турабын бастакатта уонна мархаа барар этим. Онно тиэмин где-то таҥаға тиэмаммын аҕа санаарга эндону медитациялар этим. Полтора курдук дьуутум. Ол сылдьан бараммын. Онно медитация тугу ыарахан баата бile именно санааҕын биир тухха тутарга. Билесиҥ тугу эрэ токкуйдуу олороҕун. Медитация улаана туга диэн билэ эн тугу да токкуйдуохтааххын диэн состояние киирэргэ. Ол иһин оннук практикалаан нэһиилэ ыйынан уже нормально олорор буолбутум уже тугу да токкуйдаабакка бэйэм. Оннук сылдьаммын туох диэн баарымна холотропное дыхание диэн ол медитацияны хайан бараммын холотропное дыхание үһүс туохпар үһүс туохпар тыынарбар хадраммыт состояние киирэн хаалан дууһа хадара туоххуттан тахсар курдук уонна маннык Бэйэн эккитэ эккиттэн тахсан маннык поток информации киирэн хаалар курдук. Ону ол кэнники маннык араас дьонтон истэн буллаа дии, ну, просвещенный дьонтон эмиэ ол туу кэпсиирдэр буллаа дии. Оннук состояние киирбит вселеннайга холбоноон иһин этэлэр бааллар дии. Турукка киирэн хаалан. Ону хадарын куттаммытым, хадарын наһаа күүстээх туох этэ. Онон киһи баһарбат хадарын айылҕаны кытта вообще бу вселенная кытта биир курдук буолан хаалан. Ону барытын эн барыта буолан хаалан курдук. Ону дьэ били кэпсииллэр ахлар этэ аксызбаарынан иҥ дьарыктанан кыргыттар билэҕин вселеннайга көтөн хаалар. Туу барытын билиэх хаалар. Информация барыта баар буолаа на самом деле. Онно бэйэбит токуйдаан таһаарбаппыт була. Баар информацияны просто хантан эрэ ыламмыт бэйэбит ону воспроизводи гынаммыт таһаарабыт. Ол кэнниттэн куттанан хаалбытым просто хардары эмискэ бу олоххо киһи в принципе барытын ситиһиэн сөп эбит диэн толкуйга Ол иннэ була миэхэ холобура бу олоххо холобура хатара үөрэхпин бүтэрэммин үчүгэй үлэҕэ киирэрбин да допустим пенсияҕа тахсыбыт киһи былааннан оһолунан хаалабын оҕом бата дьонон хаалар. Ити хас сааскар этэй? 18-пар. Онтон үс сыл ыппытым дии. Эти биир сыл итимтиһэк сылларбар дэлбити психологияны аахпытым. Онтон үөрэнэн бараммын уже инник практикаларга бардаҕым. Онтон хайдах ол туох состояниета куттанан хаалбытым, хайдах бile наһаа элбэх күүс кэлэр курдук этэ. Онно улаҕана именно состояние эн маннык этэн дии маннык хайдах эрэ космоһы кытта биир буолан хаалаҕын. Хайдах дьикти баар состояние маннык ыһыллан хаалар курдук һэм частица курдук уонна эн барытын маннык чувствуйдуур буолаҕын. Холобура? Тылынан этэргэ ыарахан баар. Холобура туу барытын оҥоруохха сөп курдук буолаҕын. Хайдах эрэ маннык ынырба күүс киирэр һэ. Туу барытын билэҕин, тугу барытын оҥороҕун көрөр. Маннык материальный мир интэриэһинэй буолан хаалар. Ол кэнниттэн онто куттанан хаалбытым уонна хайдах эрэ ол хаана ровно кими Зеланд истээдьибитим трансфер реальности. Кини хайдах эрэ маннык мысльэ кэлбитэ ровно кэрэ кинигэтигэр биһи духовный миртэн кэлбиппит уонна ол материальный миргэ онтон духовный миргэ барабыт. Бу орто дойду олорор бириэмэбитигэр орто дойду олоруохха наада диэн. Наһаа духовноска барбакка диэн. Ол кэннэ хайдах эрэ ыһыктынан кэспитим уонна дьарыктанан бүтэн хаалбытым. Онтон ити тэрилтэбин арыммытым, уонна уже үлэҕэ баран хаалбытым. Үлэ үлэ курдук буолаабыта. Ити кэмҥэ эн саха маннык итэҕэлигэр, саха өйдөбүлүгэр кэлэн кэлбитин дуу, ону кытта хадары силбэһиннэрбитин дуу, эбэтэр наар быһыытынан ол кэмҥэ оннук уҕата диэн. Потому что миэхэ саха туга хайдах эрэ ойууттар, туохтар, былыргы былыргы диэн өйдөбүл туох эрэ маннык неизведанная культура диэхэ ну оччо ыстаһатааҕы олоро ойуун буолбатах буолаххына онно киирэр наадата тоҕо эрэ өйдөбүлээх видимо бile западнай тугааҕар буоламмын наар оннук токуйга сылдьыбытым буолуо онно сыалым соругум этэ буолла ол сылдьаммын просто бile конечно маннык көстөр этим ойууттар игин көрдөөччүлэр игин бараммын көрдөрөр этим Но именно ону тоҕо манныгы диэмин ханна тириэргээбэтэҕим. Дьиктибаата. Онтон оннук баран хаалбыта, онтон ити тэрилтэбин үлэлэтэн-үлэлэтэн бараммын бу 19 сыллаахха тэрилтэбин хаппытым. Көһөн баран диэммин, ону табыллыбатаҕа. Онтон оҕоломмутум, уже семьяҕа баран хаалбыта бириэмэм. Онон баран ити тэрилтэбин хааман хайдан оннук. Туох баһастаан кибитэ все-таки алта сыл үлэппиттэриттэн хабан баран оҕоон улаатыннаран баран таһааран испит курдук. А то туох диэн баар эбит, били наһаа бииринэн дьарыктанхан просто выгорание. Сылайан хаалар эбит дьарыктанна. Ол иһин видимо били ону хайаабын ону манан дьарыктана сатаабыппын баҕала. Онтон 2019 сыл бүтүүтэ Эһүүрбэҕэ били дальневосточник киирбитигэр эмиэ хаттаан хамсаабай туохтанан дьарыктанан саҕалаабытым. Аны маны хайда эрэ били уже уота-күөһэ суох этэ. Били бастаан хаалалыыр хаам энергия оҕо туохпа. Онтон хайда эрэ били бэйэм анализтаан көрөн бараммын ханнык бириэмэбэр били маннык энергиялаах сылдьыбыппын диэн толкуйдаан кэлбитим уонна именно били оказывается духовностька сылдьар эрдэхпинэ мин энергия бөҕөлөөх аттаҕым. Ол иһин все-таки төттөрү духовностька төннүөххэ наада эбит диэбин сылдьаммын туохха барбытым. Саентология баар. Саентология үөрэҕэ. Ромхабаргена онно бараммын үөрэммитим. Ол үөрэхтэрин холоро үөрэппитим. Но онно мин тугун сөбүлээбитим. Кини били иннинэ били атын религиягынан үөрэхтэҕим. Кини улаҕана считай эмиэ саҥа бэйэтэ религия создавайдаах. Ону тугун сөбүлээтэ биһини курдук это любой религия майгыннаһаллар. Онон курдук тоҕус уровеҥҥа тахсаргар поэтап кини оҥортообут именно конкретные шаги диэбит курдук. Маны гына, маны гына, чаманы тахсан, маны тахсан. Ону толкуйдаабыт, ону үчүгэй баҕайы дьоҥҥо интэриэһиргээммин аахпытым. Ну, хайда эрэ все-таки эмиэ атын этэ. Миэхэ чугаһаата. Онтон биирдэ баарым үс түмсүүлэргэ алгыс буолар диэн. Ону тиийбитим. Алгыс аахпыппыт хайда эрэ үчүгэй баҕа буолбута. Ол кэнниттэн хайда эрэ били ханаан көтөҕүллүбүтэ. Үчүгэй баҕа иккистээн барбытым. Үчүгэй баҕа буолбута. Онтон маннык туох ровно туох эрэ дылы алгыс кинигэтэ. Кыракый буклет. Ону ыламмын дьиэбэр дьиэбэр олоро аахпытым. Ону хайдах интэриэһинэй баайда ааҕарга. Ону ааҕаларым били туохха майгыннаппытым. Мантраҕа. Касса алгыһынан киһи быдан түргэнник медитация киирэр эбит диэн толкуйдаах. Просто биһи мантра бүтэн алгыспыт эбит. Ол иһин мээнэҕэ алгыһааппыттар буолар. Ону оннук ааҕан бараммын Ол ол сылдьаммын ровно куланы көрсүбүтүм. Алгыһа уурбута. Онно сылдьыбытым, онтон мин интэриэһинэй баабыт диэммин кэнники бэйэтин кытта көрсөммүн эмиэ хайаабытым. Кэпсэттии. Аа, кэпсэппитим, алгыстаппытым, аны аны мин киниэхэ төһөм буолар. Миэхэ ол саҥана маннык ол Рон Хаббар кинигэлэрин үөрэтэ сылдьан маннык идея киирбит ол алгыс кэннэ сылдьан бараммын аты биһиэхэ тоҕо сахаларга маннык кинигэ суоҕай диэн. Ол киһи үчүгэй баата кырыытаар. Биһиэхэ олору интэриэһиргиир киһи элбэх, но хантан саҕалыыбытый диэн вопрос үөскүүр барар. Потому что хайдах эрэ кэлиэххэ наада буолар. Биһиэннэрэ биһи үөрэх суох буола конкретно маннык маннык диэн. Ол иһин западнай тохтарга бараллар. Потом западнай тохтарын конкретно үөрэххэ уже начитанная буолахтар. Религия эмиэ үөрэх буолар. Соответственно, система буолар. Ону биһиэхэ тоҕо система оҕо диэмин вопрос үөскээтэ. У меня возникла идея, потом тоҕо суруйбаппыный диэн, короче, аны кинигэ суруйуохпун баҕар. Итэҕэлгэ кэлэр диэбит курдук, пошагово кыдьаммын дьону кытта көрсөтөргө баҕалаах дьоннор инник кинигэннэн үөрэнэннэр кэлиэхтэрин сөп. Аны кулаҥҥын диэбиппин туох диэбитэ Эн төбөҕүнэн токурдаһытыан диэбитэ. Бэйэҥ состояниеҕар киирэ иликкин диэбитэ. Туруккар, туруккар кэллэххинэ, ис санааҕыттан бэйэҥ уруйуон диэбитэ. Уруйуохун баар духу уруйуон баар уруйуон суодааттан тулуттан. Онтон ыла хайаатыбыт. Оннук ини диэбитигэр хайда эрэ кырдьык оннук быһалаах диэн толкуйга кэллим. Бэйэм пока туох да буолбатах былааммын. Бэйэм арылла иликпин, турукпар киирэ иликпин. Ол иһин ол идеябын хайда эрэ хаалларан кэбистим. Онтон сылдьаммын кимнээҕи көрсүбүтүм. Это Кузьма Аполлоновичтааҕы руналары үөрэтэллэр этэ. Онно ровно пандемия была дии. Кузьма Аполлоновичка мин үөрэниэхпин бааран диэппин билигин үөрэх буолбат. Типа пандемия. Атын интернет иҥин үөрэппэккит диэн. Интернет хатаабаппын диир буолла. Мин хатыыбын диибин. Ону көрсөн давай оччоҕуна онлайн тохтон оҥоруохха диибин. Ээ, кинини кытта бииргэ аһаан сен. Аны кини үөрэр, сөбүлэһэр. Онтон көрсөн роликтар устан хаалабыт, Инстаграм оҥоробут, Ютуб канал арыйабыт. Это уже нормально люди олороллор. Я уже онтон уже тэйбитим. Онтон ол кини сылдьаммын элбэх партияларга билсибитим. Итини үөрэтэр үөрэхтээх дьон Иккин улах уларый киирэн бардылар. Онтон ити сахалыы тылы үөрэтэн үөрэтэн барыта бэйэбитигэр баар эбит диэн такой. Онно хайда эрэ билэ. Западнай тохтор, восточный хадыр маннык ыарахан баатык куруйаллар. Барыта этабынан, тугунан, маннык системанан кэлиэхтэр. Оттон сахаларга улахан боростуой. Просто алгыстаах оһуохайдаах олоҥхото иһитии. Айылҕаҕа чугаһаар да? Айылҕаҕа чугаһаар. Аһаа, дьону барыта бэйэҕэр баар диэн. Оччо барыта бэйэҕэр баар. Уонна итини биһини ылынарбытыгар да чэпчэки. Ону улаана бile үс түмсүүлэргэ сылдьаммын эмиэ ыйытан булар. Бу алгыс ааҕа утортон что дальше диэбит. Тугу хамсанарыттан? Интересно, манна кэлэн ааҕар. Но мен бир дальше айдыам баҕара кии тугу гынар вопрос Аны ула миэхэ ким Кондаков кинигэтин биэрэн. Аны Кондаков кинигэтин үөрэтэн барабын. Интэриэһинэй. Ол кэнниттэн буоллаҕына ол кимнээх кытта сылдьабытын, Кузьма Аполлоновичтаах кытта. Алта да ыһыах, ыһыах буолбута. Аммаҕа барбыппыт, Харама хайатыгар. Онно бастакым дьиҥнээх хайа дьиэбит. Потому что онно дьиҥнээх алгыс, оһуохай. Это Онно ким, онно ким алҕаатый? Онно айына туох ону бile оһуохай, оһуохай мээнэ оҥоһуллубат буолар. Оһуохайдыыр киһиттэн наһаа тутулуктаах эбит. Оһуохай киһиттэн. Потому что кини били куруук оҥороллор. Ити куруук оҥороннор холобура состояние киирэллэр. Кини именно дьону турукка киллэрэллэр. Турукка киллэрэллэр. Олор олоҥхон эмиэ мээнэ буолбатах. Кини олоҥхоһутун холобура олоҥхолоон дьоҥҥо эмиэ турукка киллэрэр. Турукка киллэрэ да били аныгылыы эттэххэ информацияны холобура эйиэхэ загружайдаан кэр. Кирэрдэхтэриттэн истэлэр буолар холобур балаҕаны кэриһэллэр олоҥхоһуттар. Сайыҥҥы центр бар манна 17 кварталга. Ол онно мин бастакыбын хомус терапия сылдьыбытым уонна олоҥхоҕо сылдьыбытым. Онно мин дьикти баар состояние киирэн ону харахха ньымам олорбуппут, ону хомус хомустаабыта. Ол онно улаана хартыыҥкалары көрөн барбытым. Бута урукку олохпун көрөр курдукпун. Былыргы саха дьоно оһуохайдыы сылдьаллар. Четкай баҕайы картиналар көстөллөр. Дьикти баҕайы. Онтон олоҥхолообута эрэ эмиэ оннук хартыыҥка көрөбүн. Аны ыйытабын буолан, тоҕо маннык көрөбүн диэн Биһи мин бэйэм өйбүттэн дуу ханна эрэ эрдэ суруйбут олоҥхобун аахпаппын диир. Миэхэ эһи туруккутунан кэлэр диир. Именно эһиэхэ кэлиэхтээх информацияны просто тириэрдэбин эрэ мин диир. Мин бэйэм толкуйдаабаппын, анаабаппын диэн. Кулаҥҥа эмиэ оннук этэ. Бile алгыс ааҕарыгар, хайыырыгар миэхэ эмиэ оннук хартыыҥка көрбүтэ. Көрөҕүн, маннык чуолка көрөҕүн. Уонна били хайда эрэ былыргы тугу көрөҕүн, Онон Былыргы олоҕу көрөҕүн дии. Олоҕу көрөр курдук. Итинник, кстати, үчүгэй киинэ тахсыбыта бесконечность, бесконечный диэн. Это майгынныыр бесконечный бile урукку олоҕу маннык биллэххинэ, киһи билэ хаста да төрүүр диэн тохтоохто. Сыаллаах уруктаах. Медитация кэнниттэн миэхэ тугум үчүгэй баатык арыллыбыта. Маннык интуиция диэххэ тыл диэххэ да, искиттэн туора маннык сигнал кэлэр, саҥалар кэлэр. Маны гын, ону гын диэн курдук интуициялаах бэйэҕин истэр буолуйун потому что ис дьиҥҥин иһит ис дьиҥҥин иһит ити дьиҥэр эн бэйэн тугу гыныахтааххын билэҕин просто биһи били обществоҕа били современный олоххолору буоламмыт тем более били инстаграм тикток үйэтигэр киһи эрэ дьиэрэ элбэх баар бэйэҕин кытта олорорго ыарахан баар ол дэриэбинэҕэ олордоххуна дэриэбинэҕэ таҕыстаххына ытык куоскуйаҕын Потом манна постоянно движение сылдьан тугу да кэлэн толкуйдаабаппын онтон дэриэбинэҕэ бардахха уоскуйаҕын ону уже бэйэҕин били истэр буолаҕын истэр буолаҕын Аны ити именно медитацияҕа туга диэн онно этэ үчүгэй диэн медитациялаатаххына именно уже атын атын санаалар баран хаалаллар уонна эн уже били ис санааҕын истэҕин. Кэнниттэн ити ол иһин тэрилтэбин арынарбайтын өттөхлөрө көмөлөспүтэ. Тугу гыныахтаахпын ханна маннык ол чокко билэбин. Оттон да табыллыа табыллымыы диэн маннык туох да хаарбахтаан билбэт этэ. Ылбытым уонна барыта табыллан иһэр. Ол иһин түргэн тэрилтэн тахсыбытым икки сыл иһигэр уже республика аһаан улахан Ото аартыҥ арылына диэн өйдөбүл киирбитин ылла Өбүгэлэрин көмөлөстүлэр диэн. Миэхэ оннук буолбата. Оннук өйдөбүл киирбэтэ. Оннук өйдөбүл киирбэтэ. Аты мин били западный туһунан. Ол кэмнэргэ сөп. Мин батын бэйэм оҥорбутум диэн толкуйдаах. Бэйэм олох батын планнаан оҥорбутум диэн. Ол сылдьаммын били Хайдарантан тэйэн хааллаҕым дии. Ол иһин кэнники били наһаа элбэх уже үлэһитим улаатан, тэрилтэм улаатан уже дьон саҥатын истэр буолбутум. Онтон уже хайдара тугум эрэ табыллыбат хайаабат. Оттон мин санаа көрдөххө кырдьык оннук эбит. Потому что эн бэйэн олоххун эн бэйэн эрэ билэр. Олоруохтааххына эн эйиттэн ураты ким үчүгэйдик билиэҕэ. Ону биһиэхэ били билигин аны наһаа элбэх үөрэх баар. Как, как правильно шить, как правильно готовить. Ол иһин дьон хайдах эрэ интэн тэйэн хаалан барыта үөрэнэ сатыыр. Эн бэйэҕин иһиттэххинэ барыта бэйэҕэр баар буоллаҕа. Дьон дьону түктээтаҕын. Да, дьону түктээтаҕын. Биһи бэйэбитин бастаан үөрэтиэхтээх буолар. Уже тугу барытын сатыыр. Диэн оннук киһиэхэ барыта бэйэтигэр бар. Саамай үчүгэй үөрэтээччи все-таки оҕо эбит. Оҕо төрөөбүтүгэр холобур мин оҕобун көрөммүн үөрэнэбин. Саамай ыраас, саамай туох кини тугу да киттийэ илик куһаҕан программаларынан хахтыыр төбөлөөх буоллаҕа дии. Оннук маннык таракааны оһорбут эбэтэр. Ол иһин кинини көрөҥҥүн холоро киһи үөрэнэр эрэ. Үчүгэй баатык боростуой баатык токкуйдуу боростуой көнө буолар. Ол иһин сахалар холо биһи на самом деле боростуойдук токкуйдуурбут. Маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах. Ленинградка баран бараммын тугу интэриэһиргээн аахпытым кыһынна бириэмэ. Билигин барыта цифровизация буола турар. Интернет аны метавселенная диэн өйдөбүл киирэн эрэр. Виртуальный мир диэн. Вот это мин онно туохтары үөрэтэн глобалистары, глобальные проблемалары. Били холоро если оннук ылан көрдөххүнэ айылҕабыт все-таки наһаа кыра. Биир бары биир дойду олорор буолуохтаах. Биир утка, биир сиргэ, биир күннээх, биир халлааннаах. Биир диэн уопсайынан киһи аймаҕа. Киһи аймаҕа. Ити туохтары религияларын үөрэтэн бараммын религия туохтан тахсарый? Итэҕэлтэн тахсар. Урут итэҕэл этэ. Олор ити Иисус да буолун, Мухаммед да буолун. Кинилэр бile просто арыллыбыт дьоннор буолар. Кини арыллан баран просто дьоннорго сылдьаннар эһэми арыллыаххытын сөп диэн маннык маннык кэпсиир тахтар. Аны ол Иисуска сылдьанна хола апостолларын барытын уһурунаһар тахтар. Уонна эмиэ ол урун хаалба курдук система оҥордохтор маннык молитванан туохха кэлиэх. Оту мин бэйэм өйдүүбүн. Ботаабы. Просто мин толкуйга кэлбитим. Просто этим метавселенная буоллаҕына киһи потреблениета кыра буолар. Бары компьютерга олороллор. Бары виртуально олороппут. Аччыгыйалаах. Оччоҕуна эн улаханнык массыына тыласпаккын, хаста 5-6 массыыналаммаккын, коттеджтаммаккын, квартираламмаккын, просто кыракый дьиэҕэ олороҕун уонна виртуально үлэлиигин, виртуально наһынчаҕын үлэлиигин. Ханна баҕарбыккынан сылдьаҕын, зато биир дьиэ олороҕун, только потребление. Ити матрица диэн киинэ курдук. Будущем баҕар сүүсчэ сылынан инникке да тиийиэхпит. Просто киһини жизнеобеспечение баар буолар, зато мысли эмиэ антах олорор. Ол итини үөрэтэ сылдьаммыт, манна кэлэн мааммын ити биир көрсүбүтүм. Онон интириэһиргиир бар. Аны кэссе олордохпуна үчүгэй баатык сравнение оҥорбута. Холой метавселенная кэпсиигин диир. Биһи олохпут эмиэ оннук же диир. Онтон ылан көрбүтүм кырдьык оннук эбит. Холоро ити алгысчыттарын, ити мантран алгыһын, ити по сути кодтар была какие-то маннык заклинания курдуктар. На языке программирования код была. Тура программа хоруйан, ол айылҕа компьютерный туохха баар буолан хаалар. Ол иһин ити алгыс эттэххинэ, молитва аахтаххына киһи олоҕо уларыйар. Ол курдук кэлин эмиэ бэйэҥ кууккун маны куларытыаххын сөп диэбит курдук. Оччоҕо Биһи холоро эмиэ оннук сиреннайга олоробут. Интернакка ээ ол компьютернай миргэ эн ол хуруйаҕын була ол ойууну. Хуох ойнуу була вообще. Маннык материальный киһи тунан көрбөт була. Маннык салгыҥҥа үөскүүр буолар. Ол курдук холоро эмиэ били вспышкаттан били вселенная үөскээбит диэн теория баар дии. Просто салгын суох буолар. Просто баар ким эрэ Илон Маск этэрин курдук баар биһи виртуальный туохха олорорбут буолар, билбэппит буолар. Баар ким эрэ суруйбут программатыгар биһи просто олоробут буолар. Ол иһин ити система, холор ити алгысчыттарын, ойууннарын холор ити систематтан кыратык тахсан киирэр дьоннор буоллаҕа. Кинилэр ити программаны таһыттан көрөн билэллэр буолар. Ол иһин арылыннаххына эн бу олох туруга хайдаҕын билиэххин сөп. Программист курдук буолан хаалыаххын сөп. Оччо бу оонньууга эн уже реально игрок курдук буолбаккаҕын, эн создатель курдук буолар былаан уже таһыттан көрөҕүн буолар. Олох просто маннык оҥоһуулаах маннык быраабылалардаах диэн уже таһыттан оонньуон иннинэ оонньуу киирэннэ били быраабылалардаах быраабылатын көрөҕүн билэҕин уже хайдах оонньуохтааххын ол оннук курдук буолар дии саныыбын мин Олор туохтары кытта элбэх дьону кытта кэпсэтэн били кэпсииллэринэн уонна ити программистары кытта кэпсэттэх ровно майгынныр. Ошондо кырдьык киһи олоҕоннук эбит. Ол иһин Били этэллэр батта жизнь игра диэннэр. Кырдьык олох оонньуу буоллар. Просто хайдах быраабыланан оонньуургун билиэххин наада буолар. Эн онно туох оруоллааххын билиэххин. Ол оруолгун билэргэр эн өбүгэлэргин билиэххин наада, урукку олохторгун билиэххин наада. Уонна уонна бэйэҕин истиэххин наада. Эн бу бэйэҥ холобура ол интуициян ис саҥаран диэн сөп. Холобура если компьютер оонньуута тэннээн көрдөххүнэ бу оонньуу олорор киһи буолар. Бу оонньуу олорор киһи билэр буолар ханна барыахтаах. Эйиэхэ этэ сатыыр. Ол просто оонньууга киирээҕин бараҥҥын робот буолан Киэдэринэн бараан. Да, ну программа тэринэн сылдьаҕын. Бу киһи этэрин оонньуу олорор киһи этэрин истибэккин буолар. Онно бар диир. Онно ол иһин именно ол бэйэҕин исти үөрэннэххинэ олор эти алгыс ааҕан дуу, мантра ааҕан дуу, араас киһи араастык. Ол иһин хас даҕаны киирдэххинэ киһи тугу гыныахтааҕын билэҕин, уонна оҥорон иһэҕин. Уонна элбэҕи үөрэтэр, холобура, хас эмэ үөрэхтээх буолар наадата көрдөххүнэ. Бэйэҕин иһиллэнэҕин, бэйэҥ тугу этэргинэн. Главное, эн буолуохха хайыы кэлбиккин билиэххин наада. Оччоҕуна мин ник дьаһаныам. Олор бу киһи олоххо химит туох эрэ ыһыллаах Мээнэ төрөөбөт. Киһи киһи мээнэ төрөөбөт диye. Мээнэ төрөөбөт. Ис аннык бахыттан интириэнэ Мин туох эрэ ыһыллаах Эн бэйэҕин Туруккун биллэххинэ, арылыннаххына, эйиэхэ суолуҥ барыта арыллар. Ону этэллэр туруккар киирээһин. Эн турукка сылдьар буоллаххына, туохтан да куттанар. Тугу гыныахтааххын, хайдах олоруохтааххын билэҕин. Киһи билбэтэ наһаа элбэх. Ону даже маннык диирдэрэ баҕар оннук буотаҕа буолуо. Дии, мин наһаа дактыгын Тоҕо саарбахтааһын Саарбахтааһын киллэрэҕин оччоҕуна оччоҕуна эрэ интириэһинэй. Онон түмүккэ даҕаны. Биир тугу атын өттүттэн көрөллөр. Маннык сыалай кимнэ анараа дойдуга баран баран төттөрү кэлэн. Кырдьык маннык диэн ким да оннук конкретно кэпсээбэтэх. Ол иһин араас үөрэхтэри би үөрэтэммин маннык арии атыннык көрөҕүн. Араас өттүттэн көрдөххүнэ уже более киэҥник көрөҕүн диэһэн Ол иһин араас дьону кытта кэпсэтэн. Особенно бу биһиэхэ сахаларга холорон тут баар тоҕо бу холоро ким эрэ сыыһа этэр диилэр. Мен ол холоро хайдара хайаабаппын. Дьиктэр кини сыыһа этэр кини эмиэ сыыһа аҥара диэн баар Бааллар баар Кини сыыһа этэллэр. Баҕар кини ону көрүүлээх. Кини атыннык көрөр буолар. Ылан көрдөххүнэ, биирэ этэллэр һэ. Ну, кинилэр хайдах эрэ били бэйэлэрэ эппиттэринэн этэллэр, бэйэлэрэ көрбүт көрөллөр. Хайа өттүттэн Хайа хайа эрэ өттүттэн көрөн этэр курдуктар. Мин көрдөхпүнэ. Олоро ити сууһу да тугулан көрдөххө эмиэ оннук диye. Ити религиялар үөрэттэххинэ эмиэ биирэ этэллэр. Просто бile кырдык атыннык этэллэр буолар. Ол иһин интэриэһинэй баҕайы бэйэҥ туох эрэ маннык былааннаах сылдьаҕын дии. Бэйэҥ сылдьар. Аты туохха интириэһиргиир киһи элбэх. Үөрэтиэн баҕалаах киһи олор син биир үллэстиэн баҕараҕын. Хайдах эрэ били на определенном уровне кэллэххинэ син биир уже дьону кытта үллэстиэххин, хайыаххын баҕараҕын. Уонна оннук били мин наар оннук дьону түмэ сатыыр этим маннык били мустаммыт давай тохтоҥостуохха диэн курдук А то туох ити онлайн площадка токуйдуумматта. Ону улахан ити инник дьоннор интириэһинэй дьоннор баалларын мин били бэйэм хаха тугун интириэһиргээтэҕим диэн ити үөрэтэн бараммын үөрэниэхпин баҕалаах били бэйэбэр туох көрдөөтөҕүм диye наставник дииллэр да Ону көрдьөм ону көрдьөөммүн холоро эридэх баһа пахала иһиригэ буларга бары араас араастык кэпсииллэр. Ону тиһи дьоммун уонна ити били интернет эйгэтигэр били площадкалары метавселенная үөрэтэр дьонум онно туохха кэлбитин өйдүүргэ. Олору биһиги бу дьону кыайан физически муспат буоллахпытына сөп. Биһиэхэ холоро туох наада эбитин толкуйдаабытым. Онлайн интернет да, эттэххэ, сайт, платформа, площадка. Ол иһин араас-араас үөрэхтээх дьонноро билигин холоро Ютубка иһин бааллар диэн. Но мин олору хайыахпын баҕарабын. Ол именно биир площадкаҕа түмэммин. Чтобы интириэһиргиир киһи бу итэҕэлинэн интириэһиргиир киһи бу площадкаҕа киирэннэр наадалаах информацияларын бэйэлэригэр сөптөөх дьону учууталы буланнар, истэннэр, холоро ол учуутал уже маннык ааҕын, оннук ааҕын диэн холоро кинигэ аахайыан сөп, холоро онно киирэринэн хомус истиэххин сөп, олоҥхо истиэххин сөп, холорон барытын аудиозапись Ийэҥ кэргэн биэрбит киһи диэбит курдук да? Ага. Просто үөрэх бар было на самом деле. Достаточно литература, информация бар было. Просто киһи туохтан саҕалыыр эбит. Миэхэ элбэх баар киһи холбоон саха итэҕэлин диэн туохтан саҕалыыр. Хаттан билэхпин Мин ырааҕынан кэллэҕим. Западнай тугу барытын үөрэтэммин уже бэлэм ырыттаҕым. Конкретно вопростарбар бараммын сөптөөх дьону булаттааммын ыйыталаһан кэпсэттэҕим. Ну, мунан баран сылдьар киһи холобур биһи именно итэҕэлбитин күүһүртэхпитинэ миэхэ маннык кэлбит оннук айыы үөрэҕин үйэтитии диэн. Потому что биһи ол дьоннор билиилэрин все-таки аһастаах дьоннор оҕотору барыахтара дии. Ол пока баар эрдэхтэринэ олор билиилэрин оцифровкалаан цифровой грубо говоря цифровая эра курдук буолар. Барыта цифровой туохха биһи сохраняйдаан кээһидиэбит буолар. Ол кинигэлэрин, үлэлэрин, кэпсэтиилэрин, үөрэхтэрин, холобура ол платформаҕа киһи киирэн баҕалаах киһи киирэн үөрэниэн сөп. Холобура да учууталга суруттаран прямой трансляциялары оҥордоххо, блин, интернет улууска достаточно үчүгэй буолар. Ис оннук ыллыах можно точкалары оҥортуохха библиотека дьоннор кэлэн онно истэллэр. Алгыс Уйбаан элбэх киһи истиэн баҕарар да, Хонооһой элбэх киһи истиэн баҕарар, Но киһи бары киэн тиийбэттэр булар. Тем более пандемия дьаһайдалар. Ол иһин ити билиҥҥи үйэҕэ саамай наадалаах. Даже ыһыахпыт буолбат. Ол иһин биһигини именно түмэр туох эрэ платформа наада диэмин ити туох оҥорторааччы ситим диэмин платформа оҥорторааччы. Онтуку саҕалаатын да? Хаалан эрэ били концепцията эрэ структурата хайдах буолара хайдах хайдах киирэннэр дьоннор регистрацияланаллар дуо ол үөрэх ыытар киһи личнай кабинета кини били үөрэхтэрэ баар курстаах буолаҕына курстара олоро блин ити билиилээх дьонун били возможностар оҥорбуттар камера туох атын буолар монтажнай туох үлэ бөҕө буолар Ол ону биһи холоро кинилэргэ эмиэ предоставляйдыахпытын наада. Кинилэр холоро үлэлэриттэн эмиэ туох эрэ эргийэн кэлиэн наада. Оччону инни ким оннук оннук дьоннор барыта тустаары наат дии. Тустан кинилэр үөртэн кинилэр наат дии. Наһаа тренер я Итиилэр билиилэрэ холоро хаалыан наада. Билин барытынан халыктары холор улуус улуус аайы мин билэргинэн оннук дьоннор бааллар. Ол дьоннор Мээнэхпэр ол билиилэрин биһиэхэ хааллараллара буоллар, биһи саха норуота ону истэринэн холоро үөрэнэр. Үйэтитии буолар. Үйэтитии буолар. Сен хаһан бүтэрээҥҥит онно киллэрэн үлэлиэххитин сөбүй үлэҕэ? Ата былаан быһыытынан былаан билиитэ. Быһыы барыта киириэхтээх дии. Тоҕо диэтэргин элбэх киһи иһэр, 24 сылга улахан улахан уларыы буолар дииллэр. Именно духовнай өттүгэр. Хайда эрэ бириэмэтэ кэмэ кэлбэт курдук. 12 сылы быһа ити туохха сырыттаҕым дьону кытта сылдьаммын кэпсэтэммин семинардарга буолан кэпсэтиилэргэ буолан ну холоро билэр киһим элбэх. Кэпсиэн баҕалаах да дьоннор бааллар, истиэн да баҕалаах дьоннор бааллар. Ол иһин билигин биһи тугу эрэ гыннахпытына бу биһи именно көлүөнэ. Как раз биһи көлүөнэ буолуо саастаах биһи именно тугу эрэ оҕолорбутугар хаалларар гына толкуйдаан үлэлээтэхпитинэ эрэ, но оннук хаалларарга ыраас санаалаах эрэ дьоннор. Аны ыраас санааны итэҕэллээх эрэ дьоннор. Киһи итэҕэйэр, ыраас дьоннор хаалларабыт. Ол иһин оннук дьоно элбэх буолуон наада диэммин толкуйдаах толкун Платформа. Платформа. Ситим Онно ким эрэ холоро оннук үөрэтиэн баҕалаах иһин дьоннор интэриэстээх буолаххытына миэхэ эрийиэххитин сөп эбэтэр суруйуоххутун сөп буолара. Туох эрэ баар идеялаах Мин просто били аҥардыы оҥоро сылдьабын, ол иһин баар туох эрэ этиилэргэ тиийдэҕин миэхэ холоро улахан көмө буолар. Бэйэтэ туох кинигэ курдук буолар. Кинигэ, который хас биирдии киһи төлөпүөнүгэр баар буолуон сөп. Компьютерыгар баар буолуон сөп. Онно киирэннэр холоро наадалаах информациянан таҥалар. Ну, онно туга элбэх баар, ол иһин ити структуратын үчүгэйдик толкуйдуу сылдьабыт. Туга направлениета элбэх баар, уустары, иистэрин диэн туспа буолла. Ол туохтары уустары, иистэри хайысхаларынан барытын далырын бииргитимээр Саамай саха итэҕэлин илэ тутаахтахтар. Аты кинилэр потому что уустарын именно билет дириҥ дьиҥнээх буоланнар. Билигин наһаа элбэх билэмэ красотаны батыспыт туохтар элбэх сыыһа оҥоһуктар бааллар. Ол иһин холобура бары биир туох эрэ уопсай туох эмиэ баар. Уопсай өйдөбүлгэ Уопсай биир өйдөбүлгэ иһин кэлиэхтэрэ. Главное бары баар буолуохтара. Именно кими да хааччахтааман буолан наада. Именно бу маннык буолуохтаах диэн религия буолбатах буолла. Просто платформа ким любой киһи бэйэтин киирэн анаан үллэстэн Бэйэҥ ааккын сахалыы аатытыаххын ньымаабатаан да холор Аркадий диэн Аркадий сахалыы толкуйга киирэн бараҥын? Ини кэм аналар киирэ сылдьыбыттара. Ты миэхэ просто эппиттэрэ Аркадий диэн когда нуччалыбай. Тем более фамилия Назарова Онтон билиҥҥи токуйдуу дьүтүм, онтон били ол уруунаҕа үөрэнэ сылдьаммын атын үчүгэй баайда диэбитэ. Сирунанан улахана аар күү дуо ай диэн. Аата орто дойдуга айыы суолун арый диэн. Айар диэн. Аны не диэбитигэр ровно били проектын да күндүрүттаҕым. Самый сөптөөх олоруппат эппинньэмин да Кырдьык бу аар айыы үөрэҕин үйэтитиигэ айар вклад киллэриэхпин наада эбит диэмин. Онно все-таки киһи олоххо кэллэххинэ холоро туох эрэ ааккын ааттатар туох эрэ биир суол хаалар суол хаалар. Руна силлабаарыйынан Аркадий диэн аат Орто дойдуга Айыы суолун арый, Үрүҥ Айыыга Үөһэ дойдуга тахсар суолу ай диэн дириҥ суолталаах. Аар-ку-дуо-ай Сир ийэ ис кыаҕа эйиэхэ түмүллэн, сахалыы киэҥ-холку санааҕынан ылыммыт аан дойду хамсааһыныгар саҕалаан эрэр дьыалаҕын олоххо киллэрэн, кэтит кэскиллээх барҕарыы аартыгыҥ арылыннаҕа буолуохтун.